Tamani kabui tong? Tamni kabya tongnai, nwng si ano jebo khailiya khe ba, kiriya diba ang khe ba, nwng ano yakar de kwlangno? Oho, ang khai nono yakarwi thangnai de ba? Hai panta, ma wansuk bwle, ang le bwrwi borok ba, khumni jat se, waisa kholkeno babari chawi thango. Aha, nwng bai se ang thwiyasak nukhung khanai hinwi wansukjak bwle. Au, saimano angbo, tophano bwkha kirima phaio ta, hamjakma tongma ba nwng ano yakar thanglak bwle, ta thangdi do. Ta kap sidi, Yaluk. Ang nono yakarwi thangya, thwiyasakno nono hamjak thangnai. Akon, ani ba bwsa, phiyaba nwng ano karwi kubuni borok naisikhai nini mokol ekhrak sinai phiyaba.